Kamu udah makan? Belum. Tadi katanya mau makan, Jak. Tadi gue emang udah mau makan, tapi kagak jadi. Kenapa? Pas gue udah mau makan, tuh ketemu mbak yang tadi. Ya udah tuh, kamu makannya sekarang aja. Kan bisa beli di warung. Jadi setar aja, gue males. Nunggu si Pur. Mot, lapak lu hilang. Nah, itu dia, Bang. Ah, Bang Ojak rusuh. Panas banget siang ini, Mot, ya? Tiap siang juga panas, Bang. Lu mah enak, Mot. Gondrong, kerjaan lu duduk doang. Kan gua udah izin, Bang, jualan di sini. Bukan, maksud gua. Lu mah enak, kerjaan lu cuma duduk doang. Nggak keliling-keliling. Bang Ojak mau tukeran. Gua ngojek, Bang Ojak dengan koran. Ogah. Biasa aja kali, Bang. Kalau nggak ada perempuan itu susah ya, Mak. Maksud lo gimana? Itu, Mak. Po Surti kan ke Jawa. Kemarin saya lihat Bang Deddy makannya beli nasi bungkus. Heh, Mbak Yanti, jangan ngomongin orang. Saya nggak ngomongin orang, Po. Saya cuma ngasih tahu. Betul, Mak? Betul. Emang kerjaan masak gini kelihatannya gampang. Tapi kalau kagak ada yang masak, kan kagak ada yang makan. Jak, kamu pucet, Jak. Pucet kenapa? Mana saya tahu kenapa atuh, Jak. Kan kamu yang ngerasain. Gua nggak ngerasain apa-apaan. Yang gua rasain cuma lapar. Kamu makan atuh, Jak. Kalau sakit, kasihan istri kamu. Apa bini gua dibawa-bawa? Kan kalau kamu sakit, yang ngerawat istri kamu, Jak. Tat, kamu jangan lupa hitung ya. Pastelnya jangan sampai kurang dari 100. Iya, Mak. Terus bikinnya ukurannya samain, jangan beda-beda. Ini sama kok, Mak. Coba lo lihat bikinannya si Yanti tuh. Samain sama bikinannya Yanti. Punyanya Mbak Yanti kegedean, Mak. Bukan Yanti yang kegedean, tapi bikinan lo yang kekecilan. Pak Haji, udah enak makan sekarang. Iya. Gimana maksud lu? Maksud saya, giginya gimana? Udah enak buat makan. Iya, gini dah. Mendingan. Nah, boleh nanya Pak Haji? Iya. Lu kayak si Pur nanya mulu. Kenapa? Utang saya berapa ya? Iya. Lu nanya utang mau ngelunasin? Bukan Pak Haji. Mau sekalian dihitung sama yang hari ini. Ini kopi sama gorengan 2. Lu jangan kebiasaan ngutang. Ntar rezeki lu seret. Iya. Besok saya bayar Pak Haji. Permisi Pak Haji ya. Iya. Stop, Bang. Ojek, Bang, ke depan. Saya mau makan, Mbak. Jangan sekarang makannya, antar saya dulu ke depan. Tapi sudah lapar. Bang, tolongin antarin saya sebentar aja. Kalau saya udah telat. Sampai depan doang kan? Iya, Bang. Mau ya? Udah. Itu kenapa jadi berantakan begitu? Apanya? Kenapa lo bongkar-bongkar pastelnya? Tadi kata emak kekecilan. Ini mau Tati tambahin kulitnya. Kagak usah. Udah biarin aja. Jadi dibuang. Ya jangan dibuang. Udah bikin baru lagi. Iya, Mak. Pak Haji, pas sakit gigi, Pak Haji makan bubur kayak bayi. Iya. Emang lu belum pernah sakit gigi? Belum? Iya. Lu mau gua kasih tahu caranya sakit gigi? Wah, Pak Haji, orang saya nanya gitu doang malah marah. Iya. Lu bukannya nanya, ngeledek. Sebelah sini, Mot. Iya bang. Ya. Kamu udah makan? Belum. Tadi katanya mau makan, Jak. Tadi gue emang udah mau makan, tapi kagak jadi. Kenapa? Pas gue udah mau makan, tuh ketemu mbak yang tadi. Ya udah tuh, kamu makannya sekarang aja. Kan bisa beli di warung. Jadi setar aja, gue males. Nunggu si Pur. Yang ini saya goreng ya, Mak. Iya. Yang rusaknya saya bawa juga ya. Mbak Yanti jangan dibuang. Nggak dibuang, Po. Ini kan makanan. Sayang kalau dibuang. Udah, lu urusin aja kerjaan lu. Kagak usah ngurusin urusan orang lain. Ntar kelamaan malah nggak kelar. Iya, Mak. Kontrakan bekas si Ani masih kosong noh. Emang apa? Iya, kagak napa-napa. Gue cuma ngasih tahu doang. Cuma ngasih tahu doang. Iya. Pur! Yang hijau. Prak toprak toprak. Cendol manis dingin. Pur! Yang hijau. Prak toprak toprak. Cendol manis dingin. Selamat siang, Mas. Siang, Mas. Mau bubur, cendol apa ketoprak? Ketoprak deh. Siap. Berapa bungkus, Mas? Sebungkus. Pedas. Pedes. Mungkin Mas mau coba yang lain, bubur atau cendol? Saya kayak di restoran aja. Iya, Mas. Hari ini mau ada yang beda aja. Ya udah deh, buburnya dua. Cendolnya, Mas. Enggak. Bentar ya, Mas. Ya. Duduk dulu, Mas. Pak Haji, kopi sama gorengan 4. Pas ya? Iya. Iya. Saya jalan dulu, Pak Haji. Iya. Bang. Lo buru-buru pergi aja, gua datang. Anu, Bang. Saya ngopinya udah dari tadi. Sekarang giliran Bang Udin. Monggo. Kontrakan Ani masih kosong noh. Emang kenapa? Kagak apa-apa. Gue cuma ngasih tahu doang. Cuman kasih tahu doang. Iya. Bukan mau bikin saya ingat Ani kan? Iya. Lu mikir jelek aja sama gua. Pak Haji udah bikin saya ingat Ani. Padahal saya baru juga mau ngopi. Ini Mas topraknya. Terima kasih, Mas. Nih, Mas. Alhamdulillah. Udah, Man, jangan cemberut terus. Ntar juga datang rezeki lo. Iya, Man. Semangat supaya cendol situ laku banyak. Lu mah enak berdua udah laku. Tenang, Man. Rezeki itu sudah ada yang ngatur. Cendol, Mbak. Enggak, Gimana kalau bubur? saya mau beli ketoprak. Pas banget, Mbak. Siang-siang makannya ketoprak. Bungkus satu ya, pedas. Siap, Mbak. Duduk dulu ya. Udah Mot ah. Makasih. Emang mau kemana, Kang? Mau pulang, makan. Kamu nggak makan?